Bonjour et bienvenue chez la gardienne de l'unité. Alors, je vous montre. C'est les moissons. Alors, c'est une grande aventure aujourd'hui parce que j'espère que vous m'entendrez bien. Les moissons. Écoutez le bruit de la moisson. La vie, la récolte. C'est trop génial. C'est particulièrement... bonjour, bienvenue chez la gardienne de l'unité. Je m'appelle Josine Jalocha. Je suis thérapeute, médium, canal. Et je suis très heureuse de vous retrouver. Alors, c'est assez scabreux aujourd'hui de faire cette vidéo. Puisque c'est la troisième fois que je m'y reprends. Et problème de micro, problème de son. J'espère que ça fonctionnera cette fois-ci, vraiment. Et si ça fonctionne, c'est parce que ça devait être en synchronicité avec les moissons, le bruit de la récolte, la poussière de la récolte, la joie de la récolte, le grain que l'on récolte. Être dans le moment présent. Et je commencerai... je suis sûre que ça vous dérange. Comment est-ce que la vie vous dérange? Le bruit de votre mental. Comment êtes-vous dérangé par ça? Comment allez-vous accueillir ce qui vous dérange? Donnez-moi la sérénité d'accepter les choses que je ne peux pas changer. Le courage de changer les choses que je peux. Et la sagesse d'en connaître la différence. Aujourd'hui, j'ai déjà fait 2 vidéos et ça a foiré, les 2. Mon micro n'a pas fonctionné, il y a plein d'interférences, J'ai rechargé mon téléphone et puis je me suis dit c'est pas grave, je vais sortir maintenant, je vais goupiller un autre truc en espérant que le son sera bon. Et j'espère qu'il sera bon. Et c'est les moissons. Il y en a des heures, des jours pour faire les moissons. Mais ça tombe maintenant. C'est l'heure de la moisson. C'est l'heure de récolter ce que l'on a semé. Avec grand fracas et grand bruit. Mais la récolte va se faire. Aujourd'hui, je voulais partager quelque chose avec vous. J'étais très activée la nuit et j'ai reçu quelque chose d'intéressant sur le fait d'être. Et je voulais vous lire ça. Le texte que je viens de vous lire avant sur donnez-moi la sérénité d'accepter les choses que je ne peux pas changer, le courage de changer les choses que je peux et la sagesse d'en connaître la différence. C'est un texte de Marc Aurèle. Il est plus long, vous pouvez aller le chercher sur internet, c'est la version courte. C'est très intéressant. Cette nuit, j'ai reçu, pas cette nuit, il y a quelques nuits, je pensais à être, et du coup j'ai été bombardée d'informations, non pas bombardée, activée, de plein d'informations. Et je voulais tout d'abord vous montrer être au présent de l'indicatif auxiliaire. Je suis,
Tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Un indicatif, c'est parfois un son, un signal sonore. Mais un indicatif, c'est aussi quelque chose qui a pour propriété d'affirmer l'existence de la réalité. Être au présent de l'indicatif. Être est un auxiliaire. Un auxiliaire, qu'est-ce que c'est? C'est une personne qui apporte sa collaboration, son aide à quelqu'un d'autre dans l'exécution d'un travail. Auxiliaire, être. Et être, on peut le conjuguer. Et un mode de conjugaison qui permet d'exprimer la réalité. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes. Exprimer la réalité. Conjuguer, qu'est-ce que c'est? Conjuguer, c'est joindre des choses ensemble pour les associer. C'est une réunion d'être. Être, c'est en synonyme se combiner, joindre, réunir pour obtenir un effet précis. Être conjugué. Être est un verbe intransitif. On peut juste être. C'est avoir une réalité, exister, être. C'est la qualité de ce qui est. C'est ce qui est vivant, animé. C'est un individu, une personne, n'être personne, être, ne pas être identifié, ne pas avoir d'étiquette, ne pas laisser notre mental mettre des étiquettes sur notre être. Je voulais également vous dire une phrase que j'ai reçue qui est magnifique. Mes pensées, mon mental, reflètent un but qui m'empêche de voir et d'être dans ma mission. Tout un programme. Aujourd'hui, je vais juste tirer une carte. J'avais fait deux autres vidéos, mais c'est pas ce qui doit être, apparemment. Alors j'accepte. Et je vais tirer une carte, une seule, petite et courte vidéo, je pense. On va voir le message. Être dans le silence, être dans l'instant présent, quel qu'il soit. N'essayez pas de changer votre instant présent. La seule chose que vous pouvez changer, c'est la manière dont vous êtes dans l'instant présent. Comment votre être va-t-il accueillir l'instant présent? Comment va-t-il être d'accord? Comment va-t-il résister? Et donc créer de la souffrance par sa résistance. Ce qui est. Vous êtes ce qui est. Quoi qu'il se passe à l'extérieur, vous êtes autre chose, bien plus paisible, bien plus grand, bien plus lumineux. Je tire une carte dans les portes de l'intuition, dans cette période de calme. Hop, elle est sortie. C'est une carte qui est déjà venue. Et j'entends récolter la perle de votre être.
c'est l'heure de la récolte. Témoignez de la reconnaissance pour ce que vous avez fait. Pas du tout. Justement pas ça, ils me disent. Absolument pas ce que vous avez fait. Je relis. Témoignez de la reconnaissance pour ce que vous avez dans la vie, ce que vous êtes, qui vous êtes, est la perle de l'être. Mettez de la gratitude dans vos mots et le Verbe s'est fait chair. Partagez des mots d'amour pour vous, pour les autres. Échangez, vous, l'autre, le monde. Partagez de l'amour, partagez de la joie. Partagez vos êtres et devenez ce à quoi vous aspirez, ce dans quoi vous voulez vivre, ce dans quoi votre être peut rayonner, sa beauté, son amour, sa joie. Ne déléguez votre pouvoir à personne, jamais. Ne laissez pas les autres vous utiliser ou utiliser votre énergie. Centrez-vous. Les croyances que vous pouvez avoir, qui ne sont pas des croyances éducatives ou culturelles, mais ce que vous savez, vos croyances au plus profond de votre être, sont des croyances qu'il faut verbaliser. Et le Verbe s'est fait chair. Et l'être s'est fait chair. Et a transformé l'humain et le monde sur lequel et dans lequel il vit. Que la terre soit peuplée d'êtres affirmant qui ils sont. Que la terre devienne ce monde auquel nous aspirons tous. Je vous aime. Petit message lors des moissons du cœur, emportant avec elle le bon grain et laissant la lie sur la terre. Récoltez le bon grain de votre être afin de le semer dans tous les cœurs. Je vous aime. Bonne récolte. Je vous embrasse. À très bientôt.